Então, mais uma vez, bom dia, boa tarde, boa noite pa nhos ki sta la na casa. Nu sta ben da início a nos programa propriamente dito. Nu ten li ku nos Nhu ka ta poi Katayongu di mundu. Kemi, nton nu ta da inísiu a nos primeru dibati, nos primeru intervenson ki ben la di kaza pa nhos, ki é hip hop, pa fala di pop i di rap. Kuzê ki é hip hop, mo ki surji, kuzê ki mo ki sta ku undi ki a ta bai. É kila ki é ki é konversa des des mumentu. Nu ta kumesa li ku. Nhu ka ta poi. Nhu ka ta poi. Nhu ka ta poi ta fala brevimenti sobri hip hop. Pa nho kuzê ki é hip hop pa nho? Hip hop? Sim. Bom, ten stadu ta fladu ma hip hop é di bandidu. Ma ami komu mi, N ten un un konhisimentu profundu di kes asuntu li. Komu mi ta mi antiguidadi, ami N ka ta poi kes kes kuza di hip hop li. Mi, ami nhas kusas é tera tera. Ami N fla na kuladera noi. Hip hop fla mi bandidu é simé. Pamodi ken ki ta badja hip hop, ki ta kanta hip hop é ka algen normal. É algen ki ta fuma, ki ta. Faze un disparati. Ami na hip hop N ka ta poi. Ami é funaná, mó na kaldera, txaskan. Muito bem, dja nu ten opinion na primera, primeru distaki di Nhu ka ta poi, ki ta fla li ma hip hop é ka algu normal, ma é ka podi ben pa sosiedadi, poi el ta poi é kuza ki é tera tera. Ma nu ta ben obi opinion di. Katayongu. Katayongu, Katayongu pa bo kuzê ki é hip hop? Ami pa mi hip hop ami di ntiradu tanbe sima nho ma hip hop é ka di bandidu nau o ku ta fala di hip hop bu sa ta fala di un tradison tanbe Di un tradison é sima un flou ke kel di un tradison tanbe, pamodi hip-hop, dentu di hip-hop nu ta dipara, nu ta konfronta ku munti situason nho, situason di konflitu, di sabura, di festa, di tudu kusa nho. Dentu di hip-hop nu ta odja munti kusa nho. Nu ta oia konfuzon, nu ta oia alegria, nu ta oia festa, manifestason, nu ta oia tudu kusa ki ten na mundu, nho. Hip hop é ka di bandidu no, nho obi li, nho ta fala ma di pode, ma é ka si, nho. Hip hop é ka kel-la. Hip hop é manifestason di kultura i tanbe. Katayongu, Katayongu provou, falou e disse. Ali e mostra klaru ma é Katayongu e é fala e é difende hip hop, ma hip hop é tanbe un tradison, ma é un kultura, ma é emoson, ma é alegria, ma é tristeza, ma é dor, ma é sabura. Pa Katayongu, nton hip hop é ben-vindu pa sosiedadi. Muito ben-vinduzinhu. Ma, ma pa di. Pa sinhor nu ka ta poi. Nu ka ta poi. El é ka poi hip hop. El é ka ta poi. El ka ta poi. Ami na sosiedadi ka ta poi hip hop. Pamodi hip hop nu sabe ma ta koru ma ta kantadu ma pa si hip hop é ka si. Bu sabe pa sosiedadi ma maioria di rapazis ki ta kanta hip hop rapazis sima Padilha. Rapazis ki ta droga. Rapazis ki ka ten un bon konsetu, ka ten bon rasionamentu familiaris. Awa ta fla tanbe ma kes algen ki ta bisti sima N sta bistidu li tanbe, mostra-l, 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 ma kes algen ki ta bisti sima N sta bistidu tanbe, ma ta fuma padjinha, ma ta droga. Istu é, Bu sa ta leba sériu ma ma kes ki nu xinta si, nu xinta, nu xinta ma hip hop, ma kes ki ta kanta hip hop ma ta droga, ma ta roba, é ka si. Apezar di kila, apezar di kila, es ta transmiti bon mensajen Di kusa ki nu pode obi na kasa di inxina mininu pikinoti. Muitu ben ouvintis, nu ka para só obi pa li. Nha profesor, dja nu odja ma es kuza li ten mutu di fla i mutu di poi di tra. Nu ta dexa la nha la na kaza nhos ta diskuti sobri es asuntu, nhos ta da nhos opinion. N ta spera ma nhos intende es dos intervenson des dos Klaru! des dos pensadoris. Nu ta fika pa li, da un kliki la.